Moreh ngasi nongmei kapnabagi thoudok IRB personnel ani leikhidaba amadi Manipur Police ki personnel ani na ashok apan nanghankhiba asigi tekchak pumnamak leingak na pugadabani haina MPCC ki President K Meghachandra na phongdorakli. Wafam asi tha asigi taraga marida Manipur dagi hongdokhiba Rahul Gandhi ge Bharat Jodo Nyaya Yatra mapung fana Manipur gi miyamna sagatkiba adubu thagatpa phongdokpage matang na ngasi Congress babanda pangtokpa pawgi mifam amada mahakna phongdokhibani. CLP leader Okram Ibobe AICC की CWC के मेंबर गई खांगम MPCC की वर्किंग प्रेसिडेंट विक्टर कई सिंह लोक सभा की हानि के मेंबर डेट्स मैनिया अमदे MPCC की मकोक थोंबा ऑफिशियल कयाना सरुक यादुना पांगथोकपा पाव की मिफम अदुदा MPCC की प्रेसिडेंट के मेघाचंद्रना हाई ngasi Moreh nongmei kapnabagi thoudokta IRB personnel aman leikhidaba amadi ahumna ashok apan nanghankhiba ase MPCC ki maikaidagi nungaitaba phongdokle. Hauzik lamda masida thokliba irang asigi warishin ama puraknaba center amadi state leingakta hanjin haiduna lakpane adubu leingak asina adumak tabidana lakle masi yamna laibak thibani ngasi lamda masida thokliba thokaningdaba thoudok sing asigi tekchak pumnamak leingakna pugadabani asigumba thoudok sing asina leingak asi fail oide haiba adu takle tha asigi taraga mari dagi Manipuragi hongdokhiba Bharat Jodo Nyaya Yatra ase mapung phahanaba honabada mahairoi sing naha sing maira paibi sing amadi tongan section gi miyoi kayana saugalakiba ado Congress party na thagali haina mahangna makha takhi ngasigi mayam ashok apan asina mayam ama sum ngarang handagi dum chatharakpa adagi ngasi su IRBC ba khotpa asidamakta Manipur Pradesh Congress Committee na nungaitaba phongdokchari sarkar na thuba matamda sugumba misi minam yamsi makha tana thoktananaba amukka hanjanna aikoina sarkar da su amukka akoina appeal tawjari Manipur gi mafam khudingdagi lakpiduna support pibikhiba asigumba nyai si yatra se asigumba joro yatra se punchenba justice kidamot to fight against the injustice asigumba mayam sikidamakta mayam se punjalaga national gi leader mayam lakpa matamda pibikhiba chhatra chhatri sing university gi gate ta MU gi chhatra mayam tholkhiba adagi youth mayam singsina Rahul ji lakpa matamda sorok nakan khudingdagi mafam khudimaktagi pibirakhiba support mayam singdugidamakta thagachaba phongdokchari Paugi mifam aduda CLP leader Okram Ibobe na hai tha asigi taraga marida Manipurdagi hongdokhiba Bharat Jodo Nyaya Yatra ase mai pakpa yatra amani yatra ase political mileage launaba pangthokpa natte achumba wayel amadi tangdu laitaba puraknaba wakhalonda yumfam oiduna pangthokpane yatra hongdokpagi thoram adu matam khara chonthakibadagi miyamna khudong chadaba kaya thengnakhi adubu awaba sing kaya khangduna yatra ase mapung fahankhiba adu thagatningai ne khudong chadaba kaya thengnarabaso miyamna yatra ase mai pahankhiba asina miyamna Congress party da thajaba mangri haiba adu tai Yatra asibu Manipur miyamna mapung fana saugatuna mai pahankhibagidamak tawbimal khangba uli haina mahangna makha takhi khudongchadaba inconvenience khara thoankhiba praja singda akoi party jibu nungsijaba Rahul Gandhi jibu nungsijaba Shirma Alik Arjun Kharge jibu nungsijaba maduna maramoi thoga moida awana nanghankhiba thokhidaba mayam adu oiragasu meeting du mapung phana tinna success oikibase masigidamukta masi Manipur da laibiriba any community laiba praja khuding sibu ai mafamda Congress party gi taraptagi tawiman khangba ucheri